Dhâddhi mon ghi' berangkadhâ, mon ghi' berangkadhâ ka Mekkah, mungkin yakin ghi. San la molèya, padâ padâ. Mungkin nèko paling. Ya Allah, dari adhâsar yakin coba. Dari Mekkah Madinah sambi èbâng-tabâng moso, adhârâ, pas bâdâ sè nètènè jhârân, bâdâ sè nètènè onta. Ya Allah, sambi èbâng-tabâng moso, la parappa'na lapar, bâdâ sè ngangghuy sandal, bâdâ sè ta' ngangghuy sandal. Ma' dâpa' ka Madinah, jhâ' rèng panjhennengngan umroh saos dâri Mekkah ka Madinah, nètènè bis la lesso. Nètènè bis la lesso. Ka'dinto adhârâ, dhu ma' dâpa' jhâ' tanan tana tandus. Kenapa? Yakin. Padâ bân orèng Badiyah ka'dissa', orèng Badu. Orèng-orèng Arab Badu, ma' odi', dhu jhâ' ka'dissa' listrik ta' ngangghuy. Mesin aèng ta' ngangghuy. Ka'dissa' ngangghuy nèka kabbhi, ngangghuy tanang kabbhi. Ngangghuy sè biyasa ka'dissa'. Ma' odi', romana padâ ghun èta-tata sanèka, bâto èta-tata ghâruwa. Kan ma' odi', ya yakin. Bilâ la ta' yakin, ta' bisa, bhunten. Lah, dhât-ngodâdhân nèka mon andi' keyakinan, insyaallah tembus ghu' lagghu' bhâkal dhâddhi orèng molja. Bismillah. Yakin, payakin. Bismillah. Pertama, karena dân kaulâ ta' èberri' tema. Ta' èberri' tema. Bâdâ temana kan? Tadâ' kan? Èngghi. Dhâddhi la abhânta karebbhâ bâdâna malem. Dhâddhi dhâggi' ompama bâdâ rèng atanya, pas kaulâ ta' bisa ajâwâb, saporana tadâ' persiapan. Jhâ' rèng ta' èberri' tema dân kaulâ. Bâdâ kètab asmana Tanbihul Mughtarrin, karya dari Al-Imam Al-Qutbur Rabbani Asy-Syaikh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu neng dâlem sèttong hadis, ènukil sareng Syekh Abdul Wahhab Asy-Sya'rani. "Usikum bisyababi khaira." Saya berwasiat kepada kalian, silakan berikan, saya titip anak-anak muda, duduwaghi ka kalakowan-kalakowan kabhâghusân. Aponapa ma' abdhina mator kadhi ka'dinto, karena ghi' bhurung dari sambutan bahwa remaja masjid teraktif. Ka'dinto para rabu neng masjid ka'dinto. Ka'dinto urusan remaja. Mangkana kaulâ mator remaja. Dhâddhi ngala' tema dari sambutan. Ponapa dhâipon dhâbuna Kanjeng Nabi, "Fa innahum araqqu af'idatan." Karena anak muda itu hatinya masih labil, ghi' alos, labil. Dhâddhi, èajhâk kabhâghusân, pastè bhâghusân. Èngghi èajhâk ka kajhubâ'ân, alhamdulillah, pastè jhubâ'ân, Pak. Èngghi, torè pon ta' parcajâ. Ternyata, ta' langkong, nyo'on sapora. Remaja-remaja sè koca' punk ka'dissa', sampè' dâlâ to'-burto' panèka. Itu ternyata bukan tidak berpendidikan. Buktinya, ada salah seorang dai turun ke mereka itu pas èmellèyaghi kalambhi, pas èbersè'èn. Ternyata ketika mereka itu diajak untuk membaca Al-Quran, fasih. Bâdâ sè hafal Aqidatul Awam, bâdâ sè hafal juz 30. Ternyata mereka bukan tidak berpendidikan. Tapi karena apa? Tidak ada yang membimbing sehingga masuk ke dalam lingkungan sè ta' patè saè. Jadi, ta? Oleh karena itu, dhâbuna Kanjeng Nabi dititipkan. Apa kata Nabi? "Usikum bisyababi khaira, fa innahum araqqu af'idatan." Masih labil, masih lemah hatinya. Kemudian Nabi Muhammad menjelaskan, "Ala wa innallaha ta'ala arsalani syahidan wa mubasysyiran wa nadhira." Perhatikan, Allah itu mengutus saya punya tiga tugas. Syahidan, sebagai saksi nanti di hadapan Allah. Dhâddhi, ghu'-lagghu' sè èsèksè'è sareng Kanjeng Nabi, ka'dinto, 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 ka'dinto noro' abdhina, ka'dinto noro' abdhina, ka'dinto noro' abdhina. Ta' langkong pasalamettaghi. Syahida. Wa mubasysyira. Tugas kedua, dhâbuna Nabi, saya ini memberi kabar baik. Sèra'a saos sè alako kabhâghusân, sowarghâ. Wa nadhira, kami memberi peringatan, sèra'a saos sè alako kajhubâ'ân, naraka. Pas adhâbu nè Nabi Muhammad, "Fajalasani syabab wa khalafani syuyukh." Nah, di waktu saya itu diutus menjadi nabi, ternyata yang banyak mendukung saya itu pemuda. Wa khalafani syuyukh, yang menjadi penentang-penentang saya itu yang tua-tua. Dhâddhi sè mosona Nabi ka'dinto bâgiyân po-seppona. Sè adukung, dhâ-ngodâna. Mangkana kaulâ bân sampèyan kodhu perhatian dâ' ka sè dhâ-ngodâ panèka. Kaulâ cè' bhungana, è ka'dinto sampè' ada kajian-kajian kadhi ka'dinto. Pokokna sèttong, dâ' ka lè'-alè' sè bâdâ. Ajunan ka'dinto sè pentèng bângalla bhânta. Tao ta' tao, la bhânta. Èngghi. Bâh, mangkèn, mangkèn. Nèka mungkin ta' dipahami, èngghi. Abhânta nèka ta' langkong, nyo'on sapora. Berbicara itu, mohon maaf, itu sampai ada ilmunya loh, Pak. Sampai ada ilmunya. Sampai bâdâ mata kuliahna. Sampai bâdâ pelajaran khusus nyamana public speaking. Abhânta neng bânnya'na orèng. Mangkana pottrana ajunan sè asakola è madrasah ka'dinto. Mènabi parappa'na bâdâ imtihanan, sè pentèng kor la ongghâ ka pentas, jhâ' ngarep bhendher, jhâ' ngarep lulus, jhâ' ngarep bintang pelajar, jhâ' ngarep panjhennengngan ka'dinto ollè hadiah. Sè pentèng bisa abhânta neng bânnya'na orèng ka'dinto larang. Larang, ta' neng porop 2 juta, ten. Mon ta' parcajâ panjhennengngan lèngghi ka'dinto paneggu' mik. Bhunten èsto. Ampon, ampon. La sampè' la bukuna ampon tebbel ètolès sareng panjhennengngan dhâggi' sè ghâbây ta' panèka. Pas tegghu' mika, èlang kabbhi, kan. Public speaking, berbicara di hadapan orang. Mangkana rata-rata è pondhuk-pondhuk ka'dinto para rabu, èajhâri abhânta. È compo' ka'dinto bâdâ kegiatan bân malem khusus, malem Selasa. Ka'dinto bâdâ sè dhâddhi MC, bâdâ sè mimpin tahlil, bâdâ sè mimpin Yasin, bâdâ sè mimpin, bâdâ sè sambutan, bâdâ sè apidato, bâdâ sè adu'a. Ka'dinto rolling ka'dinto, è compo' kan. Bâs ka'dinto. Anapa? Sè roning ghu lagghu' dhâddhi mudin. Sè roning ghu lagghu' pas terros soro atahlil. Mon la ta' biyasa kan ta' bisa. Karena bisa itu karena biasa. Dhâddhi ta' kèra bisa mon ta' biyasa. Bâdâ kadhâng orèng ka'dinto ampon la nèro dhâbu-dhâbuna pasèra sampè' dalilnya èpapolong-papolong terros. Ka'dissa' sè abu-dhâbu ghâdhuwânna orèng ka'dissa' bisa sajjhâm dengan dalil seperti itu. Nèng abâ' 20 mennit la adâ' ampon. Teppa' ka dalil boros kènè ka nyaman. Ka'dinto. Mangkana lè'-alè' sadhâjâ sè hadir, ka'dinto sè ngèrèng kajian ajunan, pokokna sè pentèng ajunan la bisa abhânta. Dhâggi' bâdâ po-seppona yang akan mengarahkan. Mon molaè tako' dâri samangkèn, ca'èpon na'-kana' ka'dinto palèng ta' bhâghus mènabi ètanya'aghi, "Cong, dâ' remma bâ'na asakola è dimma?" "Napa can sampèyan?" Nèka palèng ta' bhâghus. "Bâ'na bhâkalna, Cong?" "Napa can sampèyan?" Ghâruwa na'-kana' sèttong tandhâ tidak akan mungkin mandiri. "Napa can sampèyan? Napa can sampèyan?" Dhâddhi, mon bâdâ pottrana panjhennengngan pas ngajuwaghin, "Ghulâ mè' aterro mondhuk, Pak, terro mondhuk ka Tabata. Ghulâ terro mondhuk ka Nuqayyah. Ghulâ terro mondhuk ka Alamin." Pas menyatakan nga' nèka, ghuru berarti orèng na'-kana' itu mandiri. Èngghi. "Ngakanna, Cong?" "Napa can sampèyan?" "Tèdungnga, Na'?" "Napa can sampèyan?" Ghuru contoh psikisnya kena, kas. Ghuru berarti èghighiri malolo. Dhinèng dhân kaulâ bân panjhennengngan selaku orèng seppo palèng senneng mon andi' ana' sè pas ngoca', "Napa can sampèyan? Napa can sampèyan?" Ghu'-lagghu' bâlânjhâna binèna pas ngoca', "Napa can sampèyan?" Karena ndak mandiri dia. Ndak mandiri. Kaulâ carèta'a. Dhân kaulâ dhimèn pernah maca buku Membumikan Al-Quran, karyana Profesor Doktor Quraish Shihab itu, ya. Kènto mengungkap bâdâ sèttong carèta sahabat Nabi ka'dinto andi' pottra nè'-kènè' èemban sareng Kanjeng Nabi. Èemban. Ternyata ka'dinto pas akemmè, pottrana kènto akemmè. È bâktona akemmè kènto, Èsendhâl sareng abana, iyâ jhâ' rèng Nabbhi èkemmè'èn. Nabbhi èkemmè'èn, sendhâl bân abana. È bâktona èsendhâl ka'dinto Nabbhi pas adhâbu. Dhâbuna Kanjeng Nabbhi, "Empon jhâ' sanèka. Kalambhina ghulâ nèka sè èkennèng, sè ècapo' kemmèna ana'na sampèyan nèka, èberri' aèng nèka ampon soccè polè. Kan najis kan ghi' najis mukhaffafah. Nèka èberri' aèng, najissa èlang. Tapè mon èsendhâl nga' nèka, sèra sè bisa maèlang takerjhâdhâ ana'na sampèyan? Traumanya itu." Ah, ka'dinto. Mangkana ghulâ bhunga na'-kana' ka'dinto. Dhât-ngodâdhân noro'. Marèna sampèyan la tanya, makè la napa la tanya'aghin. Bâgiyân po-seppona nèka marèn jhâ' aghellâ' makè la ta', makè ompama sala la torot pon. Èjâwâb bi' ghulâ. Èjâwâb. Kèng mon ta' tao, ta' langkong nyo'on sapora ghulâ. Jhâ' rèng ompama partanyaan cem-macem sampèyan, ghulâ ta' langkong nyo'on sapora. Kèng pastè sè atanya rèya la biyasa bân taon. Anu, ponapa. Dhâddhi, penceramana langganan, penanyana juga langganan, kan. Èngghi, sakalangkong. Sakalangkong. Terus kemudian saya baca lagi. Saya baca lagi. "Wa ansyadu fi dzalik." Kemudian para ulama, orèng-orèng Arab ka'dinto para rabu membuat sebuah syair tentang masalah itu. Apa katanya? "Innal ghusuna idza layyantaha i'tadalat, wa layyalina idza layyantahul khasyabu." Ranting pohon itu, dahan itu, itu akan menjadi lurus bila mana masih menjadi ranting mon èpalorosa. Ranca' nèka bisa loros, bisa èpaloros karena ghi' dhâddhi ranca'. Tapè mon la dhâddhi kaju sè rajâ, èpalorosa dâ' remma mon la kadhung bilu', mon ta' kèngèng sensor, kan. Samè sareng na'-kana' nèka dhân-ngodâdhân. Nèka dibimbing na'-kana' ka'dinto, èpalorosa, pong-pong ghi' dhâddhi na'-kana', pong-pong ghi' dhâddhi remaja, ka'dinto ceppet loros. Tapè mènabi ampon seppo ghu'-lagghu', maka ka'dinto malarat sè èpalorosa karena ampon la dhâddhi kajuwân rajâ, kan. Kira-kira apa yang harus kita lakukan? Pon. Bismillahirrahmanirrahim. Ada tiga sifat baik yang menurut Nabi harus kaulâ bân ajunan ka'dinto didikkan kepada anak mulai kecil. Satu, khasyah. Apa khasyah itu? Khasyah ka'dinto arassaèn tako' ka Allah, ta' tako' ka salaèn Allah. Dua, palebur alaksana'aghin, ngèstowaghin parèntana Allah. Tello', tanamkan rasa keyakinan kepada mereka yang masih kecil, sampai muda-muda. Ghu'-lagghu' sopajâ nalèkana bâdâ ka'dinto dewasa, memiliki keyakinan yang mantap. Bismillah, kita bahas satu-satu. Satu, khasyah. Ramadan, pasa'an ka'dinto kan ngajhârin khasyah. Kita itu mon kèng jhât kèng tako' ka manossa. Ka'dinto para rabu la tek-ngètek è kamar la ngènom, dhu sapa sè tao? Kalowar dâri kamar lemmes-malemmes. Èngghi la aktingna. Pas ngoca', pas maghrib ghi' abit, yâ. Sudah selesai, tidak ada masalah. Tapi karena kita takut kepada Allah, dengan bukti mangkèn, sampè' mangkèn nèka tè-potè ollè sè tè'-dentè' ngènom, ah. Nèka dâlâ bibir sampè' tak-lothak panèka sè dentè' sè adhâ'âr. Tako' ka pasèra mon ta' tako' ka Allah? Tako' ka kamera, dhu napa cè' è roma tadâ' CCTV-na. La maso' ka dâlem jeddhing, è kamma bâdâ jeddhing, bâdâ CCTV-na. La nongko' nèng WC. Oh, di'i roko'an la full seppon, sapanèka. Sambil lalu nyarè inspirasi nèng WC. Adâ' masa. Tapè ajunan ka'dinto tamba terasa. Ajunan mangkèn ta' osa mator, engko' rè tako' ka Allah, ta' osa mator. Buktè mon cè' tako' ka Allah, buktèna sampè' mangkèn ta' ngakan nèka adântè' maghrib nè. Adântè' maghrib. Dhu napa mangkèn kota apa? Nèka mon ghi' terros nga' nèka pas sukses, insyaallah hebat. Karena rata-rata mangkèn è taon 2025 sampè' ka bingkèng kèto, rata-rata manossana ka'dinto tako'an ka CCTV katèmbhâng ka Allah. Èngghi kan? Kan makè narèma amplop napa kan ghi' lè-tolèyan sanèka tako' bâdâ CCTV. Èngghi kan? Èngghi. Oh, bâdâ, bâdâ. Maaf, jangan, jangan, jangan. CCTV. Ya, jangan, Pak, jangan. Mohon maaf, Pak, jangan. Keluar dâpa' ka mobil, "Mohon maaf, Pak, ini mohon diterima." "Iya, iya, iya, terima kasih, terima kasih." Kok maksa sampèyan, sanèka? Jhâ' adâ' CCTV. Kok maksa sampèyan? Iyâ, tarèma, jhâ' maksa. Toko. Toko pas bâdâ tolèsan, "Toko ini dipasang CCTV." Ngastètè pon sè ngèco'a. Tapè coba, takutlah kepada Allah. Èlang èko ganggu. Coma alhamdulillah, rèng Ghâlis èngghi sukses 30 arè tako' ka Allah. Mandhâr terrosa tako' ka Allah. Mandhâr terrosa tako' ka Allah. Nèkè sè cè' jelas nèkè sè cè' tako' nèkè mangkèn. Huh, lapar, yâ. Mangkana ghulâ palèng ta' setuju mon ètanya'aghi, ghuru, "Empèyan apasa?" "Èngghi." "Lapar?" "Ten." Aro berarti ta' apasa, jâ. Dimma bâdâ rèng apasa ta' lapar? Lapar, kèng jâ kajâ, kè. Artèna jâ sakèng bâdâ tebbhusan, cora' nebbhus. Jâ sakèng bâdâ hokom, ghuru, aroko', mon kokos ollè, ghuru, cora' nyeppa'. Ah. Kèng tapè kaulâ bân sampèyan nèka tako' ka Allah nèka. Alhamdulillah, kalangkong. Malar moghâ bân Allah terros akan ètonton abdhina sareng ajunan, kan. Menjadi orang-orang yang betul-betul takut kepada Allah. Saya mau bercerita. Sayyidina Umar. Sayyidina Umar ka'dinto carètana bâdâ duwâ', mangghi'in orèng sè tako' ka Allah, sèttong èkamanto, sèttong dimerdekakan. Yang dimerdekakan. Sayyidina Umar ka'dinto ketika menjadi khalifah mangghi'in bâdâ na'-kana' dhât-ngodâdhân. Ghi' ngodâ, ghulâ carèta dhât-ngodâdhân kadhâng mangkèn remmas. Dhât-ngodâdhân ka'dinto, ponapa? Ngowan embi'. Embi'na bânnya'. Ngolok salam Sayyidina Umar dan dia tidak tahu siapa Umar. "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Nèka nèn sampèyan, Cong?" "Bhunten bânnè ka'dinto." "Dhin sèra, Cong?" "Adhin jhurâghân." "Empèyan ghun narèma anu, owanan?" "Èngghi." "Jhurâghân empèyan onèng, Cong, jumlana embi' nèka sanapa?" "Bhunten ta' onèng." "Sampèyan sè tokang ngowan ta' onèng?" "Bhunten." "Pajhât abdhina ta' tong-bitongan." "Kèng la ngowan?" "Oke." "Dhâddhi padâ adâ' sè onèng nèka, Cong?" "Èngghi." "Torèna juwâl ka ghulâ, Cong. Èpalarang bân ghulâ." "Bâh, ampon bânnè ghâdhuna abdhina ka'dinto. Ghâdhuna jhurâghân abdhina ka'dinto." "Kan ta' kèra tao, Cong, jhâ' juwâl mon ghun wang-lowang è duwâ', Cong. Dhu jhâ' embi' jhâ' bânnya'an kadhâ' nèka." "Èpalarang bân ghulâ, Cong, kènèng tamba ka sampèyan." "Napa ca'èpon sè budhâk panèka?" "Mènabi jhurâghân abdhina ta' onèng, Allah èpakaka'emma'a bân sampèyan." Ghâgghâ mon pas andi' haddam kadhâ' rèya. Mon pas andi' anu, sampèyan andi' toko, pas petugas ngakani ka kabbhi. Ta' èlang makè dâ' remma. Allah èpakaka'emma'a bân sampèyan. Bâdâ sanèkan. Langsung, "Sèra, Cong, nyamana jhurâghân sampèyan, Cong?" "Jhurâghân abdhina nyamana ka'dinto." "È ka'emma, Cong, pon?" "È ka'issa'." "Iyâ, entarèn." "Ta' langkong, sampèyan andi' budhâk nyamana nèka ghi?" "Èngghi." "Èpalako napa bân sampèyan?" "Ngowan embi' samangkèn. Ghân mangkèn mardhika, ghulâ sè amardhika'aghiyâ." "Boh, ampon, ampon." "Ma' èpamardhika napa?" "Jujur." Gara-gara kejujuran. Sèttongnga binè' èkamanto bân Sayyidina Umar. Carètana nèka bhâreng embu'en, wan-duwâ'ân. Bhâreng embu'en marapan wan-duwâ'ân, ka'dinto ajhuwâl susu. Bârâmpa sè bâdâ Sayyidina Umar ngètek neng pèngghir tembokna ka'dinto, mendengarkan apa yang dibicarakan oleh mereka berdua. Pas adhâbu, "Bhing, bâ'na jhuwâl susu, yâ, Na'?" "Èngghi," ka'dinto. "Jhâ' jur-jujur, Na', lè kasoghi." Wah. Camporè aèng rowa jhâ' pas susu malolo. Teppa' ka embu' ta' patè bhelleng. Akhir ana'na padâ bosen nèka. "Ta' langkong, Bu'. Ta' èbâghi bân Umar, Bu'. Ca'èpon Sayyidina Umar, ca'èpon, ka'dinto ta' ollè por-nyampor. Umar bâdâ è pandopo, Bhing. Ta' kèra dâpa'a ka pasar, enjâ' ta' kèra tao." Ana'na padâ bosen nèka. "In kana Umar la ya'lam, fa Rabbu Umar a'lam." Torè, bhâsana. Mènabi Umar ka'dinto ta' onèng, Bu'. Kèng Pangèranna Umar sè cè' onèngnga. Nopa takerjhât embu'en. "Kalangkong, Na'. Ya Allah, alhamdulillah, kalangkong." Polana nga' ghânèka, pas embu'na sè kalangkong. Akhir Sayyidina Umar langsung ghubâr, dâpa' ka dâlemma, kè'-lakè'an ka'dinto, pas èpapolong. "Asim bâdâ, Asim, Asim bâdâ." Ka'dinto. Abinè bân, Cong. Abinè bân jhung. Èngghi mènabi bâdâ. Bâdâna ko' nemmo, èkowa. Pasèra, mayu noro' engko' la, ta' osa istihara jâ' èko. Ta' osa istihara jâ' na'. Èngghi, è kamma compo'na, mayu la noro'. Noro'. Èlamar langsung, dhâddhi manton presiden. Rèng binè' sè juwâl susu kan. Langsung, akhèr pas ngandung. Ngandung, pas andi' ana' binè'. Ana' binè' ghânèka ènyamaè Ummu Asim. Ummu Asim nèka para rabu ternyata bâktona ka'dinto ènyamaè Ummu Asim. Ka'dinto sella rajâ-rajâ, jhân bhâghus, jhân bhâghus, karena dâri embu' sè jujur ka'dinto. Jhân bhâghus, jhân bhâghus. Pas paraddhu ka pejabat jhughân. Sèra? Paraddhu ka Abdul Aziz bin Marwan. Sampon paraddhu ka Abdul Aziz bin Marwan, ka'dinto pas ngandung, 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 ngandung. Pas andi' ana' lakè'. Sèra nyamana ana' lakè'na ka'dinto? Umar bin Abdul Aziz, seorang khalifah yang sangat adil. Berarti Umar bin Abdul Aziz ka'dissa' pèyo'en Sayyidina Umar. Bân Umar bin Abdul Aziz kenapa menjadi khalifah hebat? Karena Umar bin Abdul Aziz keturunan dari orèng binè' sè jujur sè ghellâ' ka'dinto. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. È kamma bâdâ presiden ènga' Umar bin Abdul Aziz? Adâ'. Umar bin Abdul Aziz nèka para rabu langsung ketika menjabat, sumpah jabatna, wah, langsung sambutna, "Innalillah wa inna ilaihi raji'un," sanèka. Can orèng, apa, apa? Maka patèyan dia. Inna wa inna ilaihi raji'un nèka. Bang ngoca', "Sebuah musibah terbesar, saya terpilih menjadi presiden," sanèka. Musibah, can. Mon mangkèn kan nyarè. Wajar kayak mana-mana. Mon kènè musibah. Wis, lanjut, ghi. Hosya, tenang. Saya tanya, cora' sè penanya lo, cora' la. Cora' lebbi kebiasaan apa sè tanya'aghi, berarti. Iyâ, dhâddhi ini, marèn, marèn, marèn. Jhâ' nya'-bânnya' biasana nèka ngebom mona kadhungnga tanya. Yang pertama, yang kedua, yang ketiga. Ya, apa ya? Ghulâ mangkèn ta' cerdas nga' bilân, mon. Abdhina ghering, Pak. Ghellâ' ghi' buru kontrol ka dokter spesialis jantung. Jantung ghi' ta' normal. Ghi' buru dhuhur, biyasana morok abdhina, abdhina ta' morok, bhunten. Anu, ngedrop abdhina. Ta' bisa morok. Ghellâ' sobbhu ghun sè bisa morok. Dhâddhi ta' patè sehat, kan, ghulâ. Jhâ' nya'-bânnya' pertanyaan, dhâggi' bhâi der-jender kok marèn. Jhân komat tang jantung marèn. Wis. Yang kedua, Hah? Tadâ', yâ, èsson, yâ. Oh. Èsson ka kassa kabbhi ta' ghi. Ah, ayo kèto. Ta' monyè, ghi. Din madrasah. Iyâ, ta' apa-apa. San-mèsan. Wis neng-neng embiyan jhâ' ta' osa ngurus son. Yang kedua, yang harus ditanamkan kepada pemuda itu adalah taat. Diajarkan untuk selalu patuh terhadap perintah Allah. Walau tidak sempurna, sè ngoca' samporna ka'dinto para rabu ngangghuy adnal kamal saos, tèngghâl ajunan makè ta' khoso', tèngghâl ajunan ka'dinto powasa, dhâng-kadhâng ghi' bâdâ cor-taloccora, tèngghâl ngangghuy adnal kamal saos, sè pentèng bâ'-abâ'ân ampon alaksana'aghi parèntana Allah. Ampon, poh, nèro'na powasana orèng li-wali ghâruwa nè, ta' bânta' jhubâ' sakalè, mata ta' ngabâs jhubâ' sakalè, kopèng ta' ngèdingngaghi jhubâ' sakalè. È ka'emma mangghi mon taon 2025? Ta' bisa. Kè Muntasor ka'dinto abâ'na Kè Zubair Muntasor. Mantona Nyai, maaf, mantona Kè Imron. Kè Imron ka'dinto pottrana Syaikhona Kholil, Bhângkalan. Dhâddhi Kè Kholil Bhângkalan, Syaikhona Kholil ka'dinto andi' pottra asmana Kè Imron. Kè Imron ka'dinto andi' pottra binè' asmana Nyai Nadhifah. Nyai Nadhifah ka'dinto pas èkarajâi sareng Kè Muntasor. Kè Muntasor ka'dinto dhâri Yaman, Al-Idrisi. Kè Muntasor nè orèng Arab. Pas andi' pottra asmana Kyai Haji Zubair Muntasor. Mungkin gitu. Ma' apal sampèyan, Kè? Jhâ' ghulâ segghut konjhângan kassa. Dhâddhi bâk apal. Pon. Kè Muntasor ka'dinto jhâ' pon mènabi ajâgâ'ân santrè. Sè ka'dinto jhâ' pon, Kè. Sè ka'dinto. Mon sobbhu, nèka ghun èpèsanèka. Jâgâ. Jâgâ. Iyâ ta' jâgâ, ta. Dhâddhi, jâgâ, ta' jâgâ, ta. Dhâddhi, mon bâdâ morok ka'dissa' pas bâdâ sè ngèdhâ, jâ, pon. Pas sè jâgâna, "Empon, jâgâi, tako' amèmpè Kanjeng Nabi," sanèka. Mon ghulâ, mbuk-buk. Bânnè pas sanèka mon ghulâ jâgâna anu, na'-kana'. Mon dhâr-jendhâr, mon sanèka bilâ sè jâgâ. Jhân dem-meddem na'-kana'. Ka'dinto Kè Montasor. Coma Kè Montasor ka'dinto sè ka'dinto. Ka'dinto sorobâna èkabhuko', beliau ka'dinto nondhu' sapanèka. Dhâddhi ta' ngataowè ka kassa sakalè. San beliau parèksanè, "Ngèrèng, Kèyaè, langngè' kassa jhughân cèpta'anna Allah, ma' ta' èoladhi sakalè." Adhâbu, "Todus." Dhâddhi ta' ngataowè ka ma'siyat sakalè. Mon samangkèn makè nondhu'. Dhu ibu saghâmè', makè nondhu' kan nèka. Mon lambâ' makè nondhu', nondhu' jhâ' rèng tadâ' nèka, taka hajhât ta' ngataowè ka ma'siyat, nondhu'. Mangkèn jhâ' nèka, makè 2 jhâm nondhu', 2 jhâm rang-sabârâng. Lerres, ghi? Sakalangkong. Ma' onèng sampèyan, iyâ jhâ' ghulâ padâ andi', ghi. Kan berarti kan pengalaman. Nah, wis. Dhâddhi, dhigghâl samangkèn abdhina sareng ajunan, sanaosa ta' samporna, asholat, dhigghâl makè ta' khusyu'. Apowasa, dhigghâl makè parappa'na mangkat ka kantor, neng è jhâlân ghi'-mangghi' rang-sabârâng. Dhu pas nondhu'a malolo, ta' rèng tabra'an èngghi. Dinah pon ngangghuy adnal kamal, sè pentèng dhân ghulâ bân panjhennengngan alaksana'aghi parèntana Allah. Ngala' target minimal. Apa target minimalnya? Kita ka'dinto ngèstowaghi parèntana Allah. Jhâ' ajunan ka'dinto sadhâjâ sè hadir mon andi' pottra sèttongnga ghendheng, ta' langkong nyo'on sapora. Sèttongnga ghendheng, IQ-nya ta' patè maèn, sèttongnga cerdas. Ghing sè cerdas ka'dinto mon èolok ta' patè ngèdingngaghi. "Cong!" Ta' ngèdingngaghi. "Cong!" Ta' ngèdingngaghi. Sallèyan tarè temmo bâdâ è kamar maèn game. Dâmma molaè ghellâ', neng-neng, wah, mon ngala'aghi sèndok, tello'an. Èngghi, tarè ngala' lèlèman. Ma' ngala' lèlèman, Cong. Mellè ta' nyoro polè. Dhâri cerdassa. Dhâri cerdassa. Sè sèttong mara rabu, sè sèttong nyamana ompama Soleh. "Soleh!" Ghun ngoca' Soleh, ghuru langsung alonca'. "Bâdâ kasokanna, Bâ?" Sanèka. Kèng ghendheng, ghi. "Bâdâ kasokanna, Bâ?" Kèng ghendheng, ghi. "Iyâ, ngala'aghi anu, na', ngala'aghi gelas." "Èngghi, ta' rèng ollè pèrèng." Iyâ, ta' patè konek, ro. "Ma' ngala' pèrèng, Cong." "Bâh, napa, Pak?" "Gelas." "Oh, èngghi." "La, la, la, dinah sabâ'na jârèya pèrèngnga, pangala' gelas." Dhâddhi samporna bâdâ pèrèng, bâdâ gelas. Kèng empèyan mah ngoca', "Engko' ro makè pot-lopot, makè dheng-ghendheng kadhâ' rowa. Engko' bhunga andi' ana' kalowa." Arapa? Mon èolok alonca'. Samè sareng Allah. "Hayya 'alas shalah." Ka masjid. Dinah makè ta' patè hoso', bâk dheng-ghendheng, ro. Bâdâ sè pènter, pènter, cerdas, pamacana kètab luar biasa. "Hayya 'alas shalah." Adzan pa'-sèpa', roko' sèpa' kèya. Ghuru ta' sèpa' kèya, bhunten. Tèngghâl, sè pentèng ngèstowaghi parèntana Allah. Bismillah. Ampon, mon urusan tarèma ta' tarèma, bukan urusan kita. Itu adalah urusan Allah. Karena abâ' tonantowaghi, mon nga' rèya ètarèma, tako' pas lopot, ghi. Mon nga' rowa ta' kèra ètarèma, tako' ghânèka sè paraddhu ka Allah. Ta' pas dus-nodus sè ghu-lagghu è ajunan Allah. La tèngghâl bâjâna abhâjâng la abhâjâng, bâjâna abhuka la abhuka, bâjâna saor la saor. Imsak ambu. La jhâ' ngadhâ'âr. Tèngghâl ampon ètarèma ta' ètarèma. Urusan Allah, bukan urusan kita. Urusan kita bertobat. Urusan yang menerima tobat adalah urusan Allah. Terakhir, 34 mennit. Èngghi sè. Acara alaman dengko' malolo carane. Mik bâgi kadhâ' carane. Acara lè kabbhiyâghi marè sè ngajhâr berrâ' bân pertanyaan. Ta' binè, ta' binè. Du'aaghi, makè du'aaghi mon ta' nyarè. Ta' bisa orèng binè' padâ dhunga dhibi', ta' bisa. Sè terakhir, yakin. Pon, fenomena yakin nèka mangkèn jelas. Duwâna orèng dhimèn bân orèng samangkèn ka'dinto sami. Kèng sè ta' sami yakinna. Orèng dhimèn ka'dinto yakinna luar biasa. Sehingga para rabu karena yakin luar biasa, duwâ-duwâ dhimèn rata-rata tajem. Satu. Yang kedua, orèng nèka para rabu mènabi andi' dasar keyakinan mantap. Ka'dinto masalah seberat apapun akan ringan menurut dia karena memiliki keyakinan yang luar biasa. Kita sè ta' patè andi' keyakinan ka'dinto, ka'dinto akhirnya para rabu masalah nè'-kènè' dhâddhi berrâ' karena ta' patè yakin. Ta' patè yakin ka patolongan Allah, ta' patè yakin bahwa akan ada jalan keluar. Sedangkan yakin itu sangat luar biasa. Ya, ponapa èngghi? Mangkèn bâdâ fenomena ka Mekka ajhâlân, Bro. Bâdâ fenomena mangkèn ka Mekka nompa' sepeda ontel. Ghuru mon ta' yakin, dhu dârem. Èngkèn ghâllu. Kaulâ mon sè adârâ' ta' toman tatemmo. Kè mon sè nompa' sepeda tatemmo. Tapangghi kaulâ. Tapangghi Gunung Uhud. È Madinah. Sè-mèsem ka kaulâ. Nompa' sepeda sè nè' enten. Ma' mèsem, cora' kennal. "Mas, dari mana, Mas?" "Bhângkalan, Kè," gitu. "Ya Allah. Asepedaan, ya?" "Èngghi, can." "Wah, ya Allah. Nyango, ya, Mas?" "Nyango. Bhunten abdhina namong èparèngè pèssè. Namong èparèngè pèssè sareng nyèmot 2 juta èko." "Lowang, Mas?" "Bhunten ta' lowang." "Ma' ta' lowang, bu nyarè ngaberri'." Ya Allah, can kaulâ. Ghuru mon ta' yakin, dhu asepedaan padâ-padâ. Mon ta' yakin, ta' rèng abâli ghân bâlighâ. Sè ta' yakin. Mon ta' yakin. Lho, lho, lerres ghi. Ghuru bâdâ duwâ' orèng, pon. Denis ghuru sè adârâ' ghuru kan kancana kaduwâ' kan, duwâ'-duwâ'ân. Sèttongnga la burung, sèttongnga terros mangkat. Sèttongnga binè masè. Lebur ka rèng binè'. Èpakananyan. Turki ini mah ta' tao. Sè orèng sè rèsè kassa', duwâ' jhughân. Sèttongnga berangkat, sèttongnga songkan. Abâli, pon. Èngghi. Sè can kaulâ, arè mon ta' yakin ka ka'emma, jhâ' sepedaan ka Mekka, mbah. Bi' kaulâ, "Dâpa', Mas." "Èngghi mon ta' dâpa' kèya nèka, èsangko napa kaulâ èkowa?" Ya Allah. Kèng ta' molè terros mangkèn. Ngarakhir pèkkèran ghi, mangkèn sè molè. Padâ bân panitia pangajiân. Panitia pangajiân nè kan sè yakin, ghuru, sè kompak. Mon ghi' sabellum, ghuru. Sallamarè acara, ghuru, sè arèngkessna nèka abit. Mon ètorot, èrèngkessè makè 3 arè, ghuru. Dhâddhi mon ghi' berangkatta, mon ghi' berangkatta ka Mekka, mungkin yakin ghi. Sella molèya. Padâ, padâ. Mungkin nèka paling. Ya Allah, dhâddhi adhâsar yakin coba. Dhâri Mekka Madinah sambi èbâng-tabâng moso, adhârâ, pas bâdâ sè nètènè jhârân, bâdâ sè nètènè onta. Ya Allah, sambi bâng-tabâng moso, lapar pan lapar, bâdâ sè ngangghuy sandal, bâdâ sè ta' ngangghuy sandal. Ma' dâpa' ka Madinah. Jhâ' rèng panjhennengngan umroh saos dhâri Mekka ka Madinah, nètènè bis lellesso. Nètènè bis lellesso. Ka'dinto adhârâ, dhu ma' dâpa' jhâ' tanan tana tandus. Kenapa? Yakin. Padâ bân orèng Badia ka'dissa', orèng Badu. Orèng-orèng Arab Badu, ma' odi', dhu jhâ' ka'dissa' listrik ta' ngangghuy. Mesin aèng ta' ngangghuy. Ka'dissa' ngangghuy nèka kabbhi, ngangghuy tanang kabbhi. Ngangghuy sè biyasa ka'dissa'. Ma' odi', romana padâ ghun èta-tata sanèka, bâto èta-tata ghâruwa. Kan ma' odi', ya yakin. Bilâ la ta' yakin, ta' bisa, bhunten. Lah, dhât-ngodâdhân nèka mon andi' keyakinan, insyaallah tembus ghu' lagghu' bhâkal dhâddhi orèng molja. Bismillah. Yakin, payakin. Bismillah. Demikian, silakan kalau mau dipandu, kamma pon MC-na ghellâ', Guru.